Magnus. Tere. Tere. Aastal 2014 olid sina üks Põldit messi idee autoritest. Kuidas see mess on nüüd selle ajaga muutunud ja kui palju sa ise üldse oled jälginud selle nii-öelda arengut? Jah, 2000, vist oli 2014, kui see sai alguse, siis idee tuli tegelikult väga lihtsast asjast. Meil üliõpilasnõukogu oli arenenud, meil oli palju uusi hakkajaid noori ja tahtsime midagi suurt ja ägedat korraldada. Ja samal ajal kogus üha suuremat populaarsust mehaanikateaduskonna ja üldse tehnikaülikooli ja teiste asutuste suurürituse roboteks. Mm-hmm. Ja mõtlesime, et aga noh, ehitajatel võiks ka olla mingi analoogne üritus, et mida teha ehitajatel, et robotid on kihtinud, aga samas ehitus on ka äge. Ja siis sealt sai nagu, hakkas see idee veerema järjest ja siis tuligi selline idee, et tooks hästi palju üritusi kokku ja teeks kõik ühe siukse paaripäevase messi ja konverentsi raames. Mm-hmm. Ühesõnaga, kohe esimene aasta kõik õnnestus ja sealt edasi on pole enam tagasi vaadanud. Või kuidas sa praegu võrdled seda, mis nüüd näiteks see aasta toimuma hakkab või järgmine aastat? Kas see mess kogu aeg kasvab? Seda, mis järgmine aasta toimuma hakkab, seda ma veel ei tea. No, ütleme, see, mis see aasta toimuma hakkab, see, mis meil homme toimuma hakkab. Ma arvan, et jah, kindlasti on see asi edasi arenenud, sest et meil on ju tudengitele on juba paari aastane kogemus, kuidas neid asju läbi viia eelmist aastate vigadest saab õppida samamoodi ka, mis läks hästi, nendest saab ju õppida nii-öelda neid asju uuesti teha. Ja selles suhtes ma arvan küll, et üritus areneb, mis on minu mõelest on ka kihvt, et me keskendume iga aasta erinevale sellisele teemavalkonnale. Mm-hmm. Ehitus on ju teadupärast meeletult lai valkon. Just. Me saaks rääkida põhimõtteliselt lõpmatuseni erinevatest teemadest ja see ongi minu mõelest kõige kihvtim, et me oleme iga aasta, mitte meie, mina ei ole iga aasta seotud olnud, aga no, iga aasta on leitud mm-hmm. mingi selline huvitav teemavalkon ehitusest. Rääkides teemadest, siis see aasta on see teema niimoodi natuke provokeeriv, et kas ehitada või lammutada, lammutada või renoveerida. Et räägitakse siis eelkõige näiteks Lasnamäe kontekstis. Et sul on siin hea näide, oled teinud magistritöö Akadeemia T5 paneelmajast. Tundub nagu täiesti tavaline paneelikas, mis selle maja nagu eriliseks teeb? Ta on ühiselamu. Tegelikult oli ühiselamu ja temast ka saab ühiselamu ja see ongi selle maja võibolla kõige suurem pluss, et selle maja sai nii-öelda piltlikult öeldes korraga puhtaks lüüa inimestest. Mm-hmm. Ja see tähendab seda, et seda on hea ja lihtne täies mahus renoveerida. Kuna ta on ka ülikooli lähedal, ülikool ise tellib need tööd, siis see on ka selline mõnes mõttes põnev nii-öelda jutumärkides teadusobjekteks, mm-hmm. et me saame seda uurida, saame sinna igasuguseid andureid panna, ennem sai võtta proovikehasid, saab ehituse käigus asjal nii-öelda kätt pulsil hoida ja ka pärast hiljem analüüsida siis kõike seda tulemusteks. Et see on kindlasti nagu, mis on eriline selle hoone puhul. Aga siis tuli sellest nagu teadustööst lõpuks välja ka, et kumb siis nagu õigem on, et kas peaks Taksides no, ikkagi maha võtma või mina nagu renoveerida? Lammutamine ei olnudki minu puhul tegelikult minu lõputöö teema üks osadest, et ma uurisingi puhtalt renoveerimise okay. Ja nüüd me siis veel spetsiifilisemalt siis renoveerimise ehitusfüüsikalis poolt. Okay. Et kas seal võivad tekida mingid ehitusfüüsikalised probleemid ja nii edasi, sest et ma nüüd ei tea, mul puudub kõige viimane info, et kuidas ta nüüd reaalsuses ehitatakse, aga siis lõputöö aja kirjutamise ajal oli küll, et see soovitakse renoveerida ligi nullenergia hooneks, mis on noh, ka selles suhtes siuke uuem lahendus, et see ei ole lihtsalt, et kleebime nii-öelda maakeeli paksu penoplasti seina ja maja on valmiseks ja maja renoveeritud, et seal on ikkagi selle taga on erinevad tehnosüsteemid, mõningane energiatootmine ja nii edasi ja nii edasi. Et kõik need asjad peavad olema oma vahel läbimõeldud, koordineeritud ja siis hakkab nagu see asi ühe ansamblina töötama. Okei, okay, väga huvitav. Küsiks sellise laia küsimuse ka, et TTÜ vilistlasena, kas nüüd niimoodi tagantjärgi vaadates see ehitusvaldkond ja see ehitussektor
et kas soovitaksite praegusel abiturendil minna või tulla TTÜ-sse õppima ehitust mõnda inseneriteadust? No mina ütlen, et see on noh, puhtalt ju indiviidide tasandil kinni, et kellele meeldib arstiteadus, kellele meeldib võib-olla mingi keeleteaduseks, kellele pakub huvi majandus, aga noh, on ka kindlasti väga palju inimesi, kellele pakub huvi just no, siis reaalainete poole. Mina olin ka, kui ma mõtlesin gümnaasiumis, et mis ma nagu teha tahan, et ma teadsin, et mulle meeldib matemaatika, mulle meeldib füüsika, ja aga samas noh, siukest nagu kuiva reaalteadust lihtsalt ei tahtnud minna tegema. Et selles suhtes on see inseneri poole minu mõttes kõige kihtim, et sa saad samad teadmised, saad rakendada praktikas. Et see päris elu on nagu lähedal sellele, mida sa nagu õpid, eks? Ja, nagu... ja selles suhtes on nagu ehitus on minu jaoks nagu põnev, et mulle meeldis ka väiksena legodega mängida, et see on nagu siuke, noh, teeki reaalselt, teeki mingi siukse suure asja valmiseks. Et ja pärast saad oma silmaga seda tulemust näha ja see on nagu kõige nagu emotsionaalselt emotsionaalse poole pealt on kõige kihvtim minu selle asja juures. Aga selge. Edu ja jaksu ja aitäh! Aitäh!